Welcome to Dagbon Peace TV. Do subscribe to our YouTube channel, press the notification button for more updates. Naawuni zaŋ bɛ zaaha nam bɔɣu. A manim ban chaŋ chiyaama, a mabiligu ban chaŋ chiyaama, n ma Naawuni chɛli bɛ zaa taya. N ma Naawuni zaŋ bɛ zaaha nam bɔɣu. N ma Naawuni liri ma a daashili. N ma Naawuni tahi ma a daalikaafi tooni. N ma Naawuni tahi ma a tooni. A ni niŋdi wahala yuŋ ni wuntaŋ ni ka tɛhiri aliheri shɛli kam zaa, n ma Naawuni zaŋ li gɔbila. A mi ni niŋdi wahala ka tɛhiri dabiɛm shɛli kam zaa, n ma Naawuni guma. N ma Naawuni liri ma a daashili. N ma Naawuni chɛ ka a di a ba ni dɔhi n-daɣili barika. N ma Naawuni chɛ ka a di a ma ni dɔhi n-daɣili barika. Zamaatu puuni kam zaa a ni yɛn laɣim n ma Naawuni ti ma di zuɣu suŋ. N ma Naawuni ti ma di zuɣu. Fatiha. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Rahman Rahim Maliki Yawmi Din Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata al-mustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wa lad-dallin. Amin. Allahu la ilaha illa huwa hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu. Ma fi samawati wa ma fil ardi wa dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi-idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifdhuhuma lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa al-mawlana wa 'ala Allahi falyatawakkalil mu'minun. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس يوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. صلوا على نبي الكريم. naai kɔrigu ti m ba Asima. Di daa Saɣada Naa, o zaŋ shishe naai kɔrigu ti m ba Asima. Naa zaŋ zili ni di tim ba wulana, o mi yɛn ni zaŋ tin ya. Bɛ lan nyɛ m ba Kunyavuli naa, dama a nyɛla o bihi maa ni yino. Zuŋɔ m ba Asima, o daa boonila o daa Asima nti zaŋ di o ba yili Silimiŋ Naa yili, ka daa be sambani ŋ-ŋmari yiɣira. Zuŋɔ o paagi o ba yili ni o yab yili Shishɛɣu. Di zuɣu ni bi bɔŋɔ ni o baŋ maa ka dama da zuŋɔ o kpɛri saawari kara ni o lan pala Shishɛɣu kpambala o lee siɣina naa bihi ni yino ka yɛn pun kuli gbubi shɛm. Di mi bi zaŋdi nama maa tiri ya mi ni yi zaŋ kuli nti dɔyi yinsi. Di zaŋmi tiri ya ni yi tab sɔŋ biɛhigu ni nam maa ka di chani din tu ni di chaŋ shɛm. Di zuɣu di zaŋ lala zilinli maa zaŋ ti, dama ya pam beni, taŋkpa nanim maa pam beni, o yi kuli luɣiri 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 na ka Naawuni ti yu o ka o ba yɛlikparigu kpe o nyiŋgoli ni, o ku ŋmaligiri naa maa nimmɔhi yɛltɔɣa nti paai ti gba ka di nyɛla ti bɔrila ban niŋ shee. Di zuɣu ka lala mi zuɣu ka naa zaŋdi nam tiri o bia. Yi nya yi yi kuli kana ka m ba wula m bihi zaa ka o sheeni shɛm, to lala n-tu ni shɛli yi kuli niŋ ka ŋun saɣinda naa bihi zaa ka bɛ gba ka o sheeni ka ti kpuɣi ti zuɣu ŋɔ n-yuli tuui bɛ zaa ha. To di zuɣu lahabali maa n ni zaŋ tin ya maa bɛ ban kana bɛ ban bi tooi kana amaa bɛ kpambaliba be kpe yi kuli yi zaŋ lala zinli maa ti yi nanim ban timiya na ni ti nyɛ ba shee ni a kparigu maa kpuɣibu maa. Di zuɣu yi kuli yi zaŋ lala zinli maa tiba Shishe naa ni kpuɣi kparigu maa ni a zaŋ saɣisigu tin ya. Tiŋkpan namnim maa kpambaliba ban be kpe yini ka n yɛri dimbɔŋɔ tiri maa ni a zaŋ saɣisigu tin ya ni yi tabimi nam maa sɔŋ ma. Ni ku karim shɛli maa yi paai yi ni zaŋ li ti ba, ka sokam mi ni o ni deei kparigu maa kuli maa, bukaata zuɣu ka o deei kparigu maa kuli maa. O bi deemi kuli ni zam yɛri ti niŋ ka o bɔbi bɔbi chaŋ nti chɛ ka bɛ Saɣina Naa kpambali m-bɔŋɔ, ka lala zuɣu n-nyɛ li. Bukaata kubo zuɣu ka di niŋdi maa. Di zuɣu Naawuni ni gbubi ti ti, Naawuni ni gbubi ti ti. Naa ni gbubi ti ti m ba shee naa so bi lahi yɛli nyini a ni piri so namda ŋɔ ninkurili n-daa nyɛ o Saɣinaa Naa bihi maa ni a daa nyɛ o ni gbubi shɛm naa daa ku yɛn yaai o napɔŋ bɛ o bi yɛn ni ninkurili maa zuɣu hali naa daa ti pahiri o suɣuri ŋɔ yɛn baŋ ku tooi chɛ zuɣu biɛhigu ni tu ni di chani shɛm m-bala. To di zuɣu gbibiya viɛnyɛliŋga ka saawara beni yi mini yi tiŋkpan kpamba maa sunsuuni ka saawara beni. M be shee ni a bi deela Shishɛɣu kɔŋko, Shishɛɣu kpamba, Shishɛɣu wulana mini a nyaaŋa ni Shishɛɣu nabihi ban diri nama, yi zaaha fali m-bala. Naawuni chɛ ka o yi paana, yi zaa yi n-tabiya sɔŋ. Din pa nyini zuŋɔ maa biɛɣuni di sa n-nyɛ nyini biɛɣuni di zaaha tabi sɔŋ ka biɛhigu maa chaŋ din tu ni di chaŋ shɛm. Di zuɣu Naawuni ni gbubi ti ti Naawuni ni gbubi ti ya Naawuni ni sɔŋ na. Kuɣu ka o kabi dɔɣi ka ti yiɣisi. Naam. a balima ye ka tiŋla la dama su a balima ye soŋlana n dan su yaa sin gɔŋ lan joona kuri wɔɣila su tɔŋmi ka n yoli ma n ti belibu ti yɛla m bia. Yɛma yɛba n niŋ na maa n dali an dali su Naawuni pam n dɔɣi a yɛba n nyɛ sɛba na niŋ bu kali jia ka tuɣi mɛŋ la naa bi lahi n dɔɣi saŋ na wala n sibilim n dɔɣi nam na maŋ maŋ taba ka naan dɔɣi a siŋa na safuruŋ na Yaakuba amaa ŋun bɛn kpaŋ yɛli tim naaya a shishee tim bi naagi ka tim pali wunlaŋ ni ŋun bɛn kpaŋ dɔɣi a bakaligu la maŋ maŋ jɛrigu shijɛrigu naɣila sukɔrili amaa ŋun pa yuli saŋ yɛla ka naan bɔri yɛli malibu ka ti la maŋ maŋ su ka lala maŋ maŋ su chimmi ka tiŋ naa maa furi wa o zunyanda. To, aba, a je ta kama. Aba, aba. Amaa ŋun bɛn ba ŋmaai suhu Naawuni m-bɔŋɔ a ba kpɛli ni a siɣili a buri n na n-dan yɛli ŋɔ, ŋun bɔri ma ka m bɔra, nyin ŋun je ma di naaya n-dol a ba safuŋ ni a bi lahi baŋ viɛligi din chaŋ tɔbu. Amaa ban kul suhiri Naawuni gari kɔba noori kuna, amaa di kuna di kuna ka naa paara. Ŋun pa yuri yɛli ya, Naa di deegi, naa di zaɣisi, amaa ʒili kuli puri ŋara puli n-cheeri a ba n-kpani ka a ʒini ŋun nanigbaŋ n-zaŋ kuli duŋ kuri o na. A ba sɔŋ na wala n-dam bim bɛn paɣiya, bim bɛn paɣiya, yɛlimaŋli sala kani ka shiri kɔŋ saam. A naambili suhu ti ma a ba tuma suŋɔ ŋun nan zuunya. To. Aba. Yɛma ban niŋ naabila ni o biɛɣu a guri su maŋmaŋ ti wumya tiri ti gbali ti nini nyabu o mi nyɛ o nyɛli ti buɣila la Adam ka di nyɛ o paɣ wuni bia suhuni kpamli amaa din gari ŋun pilli zaasa ka ŋun paligi niŋdi ninkuro bee n-yɛlimi ka a wum ka bɛ sa bɔhi ka a tɔɣisi Zomkurigu zaŋ sunzuɣu bini ŋun suhu Naawuni n-dol a ba sani na naa shɛli n-kpe yi ma tiri zuɣu a yɛn niŋ ma bo n-kpe yi ma shiri noli ka man yɛli ni saŋkpaŋ ŋɔro alibarika ni toya pɔri din lee baŋa amaa shɛli na buɣila n suhu zini m-balim ŋun nyuɣiri pɔriya. To. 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 Aba. Jawura ka n yɛli shɛm ŋɔ, a zaŋ a ba yɛli n-tiri ŋɔɣ tɔla a ni nam, ka zaŋ a ma yɛli n-yɛri tɔbu. Duli a sakali pa kpaŋ bi ya, m-maai zibu suhu, suhu nyɔri soya suli din ka shɛli. Wulimbil a yaa ka o yɛli ni o su a naambili suhu silimi ka tiŋ maagi. Nyini boli a yuli ka di viɛli pam, ʒiri yɛli kuma ka yɛlimaŋli zaŋ woli salima. Duŋkuro naa balima yɛ ŋun yuŋri paɣibu jamani. To. Aba. To. Alam kpiri viɛla a balima yɛ duŋkurigu su balima yɛ shishe na laŋ biɛri su a balima yɛ bim kpiri viɛ tiŋlana ha. To. Aba. Ha? Aba. Jɛlikura na balima yɛ duŋkurigu su a balima yɛ kunyɛfina dam su a balima yɛ sɔgla dali kuli ku bɛn ka da buɣila su yaa ku bili su ti mi ka tiŋ maa ma duŋkurigu su nya. Aba. Sabila Rusima. Yɛma ka nyɛ kunyɛfina dam kunyɛfina dam su nya a ba niŋ li wula ŋun bɛ bi chɛla shɛli ka chɛna dari mɔŋɔ amaa fooli fooba bin labina liwu ŋun bɛ suhusini ka tiŋ maali liwu kalim yɛli noosu duŋkurigu su ka ma yɛ jɛrikura su nya. To. Kuri viɛla da Tunkurigu suudi damdi teeni, yɔŋ yɛla suudi damdi teeni, a bala ni kum na a simbira, shɛtuɣu bi tali kuliya, shɛtuɣu kum kpalim daani, niri o tumda, di ŋmani o bia, ŋun bila tumda, o paɣaba n-su, kum na a simbira yaa n nya, shɛŋa kuli shɛm ti so, amaa sori bɔri lala, o daa bi nya, yɔŋ yɛla yaa kpalim ŋun ŋmalim ya, laɣ yɛli siŋa la a simii ka tiŋ maa maa kuri bia zunya. Hello, thank you for watching our videos on Dagbon Peace TV. Do like, share, and comment on our video.